tshiṅwe tshifhinga a i lumi ndi tshi khou zwi ambela kha uri arali na vhona uri muthu u khou ita zwine a khou ita tshiṅwe tshifhinga ndi khwine u sokou musedza na ḓi fhumulela na vhona zwine zwa kho itwa hu tshi khou vhoniwa unga inwi a ni khou vhona tshithu mathina inwi ni kho vhona zwithu zwoṱhe no to ḓi fhumulela. A si hoṱhe hune u ambesa haṋu a ḓo ni thusa huṅwe ni ḓo amba zwa dzhena nga hafha zwa bva nga hafha zwino huṅwe ndi khwine u to ḓi fhumulela ngori hu na vhaṅwe vhathu vhane kana ni to ambisa hani navho a vha nga ḓo vhuya vha pfesesa reason vhutshiloni ni vha ni tshi kho to ḓi fhedzela muya ngo ambedzana navho khwine ndi to ḓi fhumulela na ḓi bvela khazwo. Hune zwa tea u to sedze soko sedziwa na soko ḓi sedzela hune na tea u to bva na ṱuwa na bva na ṱuwa na ḓi fhambanela nazwo ni vha litshe vha dzi u tandedza vhavha vha tshi kho vhona ungari vha khou tandedza vhathu vhane vha vhona ungari vha na vhuṱali ha buvhi vho ḓowela u tamba miravharavha ni vha sedze. Ni vha sedze vha tshi khou tha ndode dzine vha khou tha dzone vha tshi khou ita na u vhona ungari vha khou fhurela nga maanḓa mathina inwi no to fhumula a si hoṱhe hune na tea u tambisa maipfi aṋu ngo amba ngauri vhaṅwe zwine vha ita vha vha tshi kho to ita nga khole vha tshi kho zwiḓivha uri zwine vha kho ita zwone a si zwone. Tshine vha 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 tshi kho to ḓi fhura ngatsho fhedzi ndi u vhona ungari inwi a ni vhoni zwine zwa kho itwa.